Good evening, good evening. Good evening, good evening. Today na real saga, kill saga. Good evening. Eh? God don turn my life to good. I say, don't go to person wey dem dey praise. Good evening, good evening. Hosanna Kwele. Good evening, good evening, good evening. Please share this video. Oh, thank you for the love, thank you. Whenever I even start, I don dey give me love. Ah, today go sweet o. Ah, ma kukuma pause the music. I never even start, dem don dey give me love, dem don dey give me life. Ona hina yi. Enogie. Epa Enogie say, "Ona hina yi." On the director, man. Thank you for the like. Thank you, thank you, thank you, thank you. Good evening. Today, we want for start Vera or that girl wey e dey control your husband. We need justice. Igbo people, una dey here. Igbo, Igbo, oh yeah, how una dey call am? Igbo, abeg, we need justice. Make una go carry una brother. Una see wetin Benin people dey do our brother. Una see wetin Benin sister dey do Igbo. If Igbo come out now, come dey vex, or Igbo come out now, come dey talk to Benin now, una say Igbo don see start. This one, I no go just, because this matter one wey you talk for here so, eh? Thank you for the like. The matter one wey you talk for here so, eh? E dey, na killing saga na im wan you be. Mo tell the truth, because truth is bitter, because I wan talk truth. Yesterday, I see say Epa Enogie come out, come do live video. Man, I see one, I don't know, all these commenters, what, I don't know, I don't know. The fake one, the useless one for inside, no be the better one, no be the better one I dey talk to. The useless one. Na make I use my own sister do example. And I come still go thank God say, na my sister na use fake account. And then, you go dey meet am. If una see wetin wan happen to that my sister, na me give the picture. Now this girl comot. Person dey celebrate say e dey expect another baby wey God take bless am. People dey find the pikin dem no see. God don use am bless Enogie. One bastard come comment, come dey comment, dey write say, na wa, wait o, okay, na you still do something, na you still go bring Ayilala. Hi, I no know why I no get forgive you. That kind swear, e can sweet. And I go, me, if na me, I go go outside the Ayilala. That kind one, na me for dey get, na me my belle for dey sweet, because na you find me. Na you find my trouble, you go carry Ayilala paper for me. Na me, before the Ayilala dey land, I don dey call the Ayilala say I wan answer quarrel. And no, and me, I wan make dem swear. If na me fit find you, if na me fit find you, dem go curse. My dear, that curse go kill you. That, you know why that girl get mad to go collect that, carry Ayilala paper, go give Enogie. Make I tell una, no be today that girl start to dey do am. Na e cup, na Enogie cup, na e full, that is, na Enogie head, na e come kill am so. No be today, because before person just turn something, e just bright lala, boy. E just say this guy don dey use ojuju to dey work. E just say wey dey bring ojuju for people. E just say wey dey use ojuju to dey swear give people. This one no be your own, na e stop am so. And people wey dey call, people wey dey help am, dey collect the ojuju, wey dey help am, dey go dey do all this nonsense. Dem no ask question. Dem just go because na abroad money. You go fit talk say you go see, you go use money cover the case. Na make e take go. No be today. Na that girl take dey do ojuju. The girl no be today start to dey use ojuju. E don tey. Before you just see, Anilele paper just come because people dey wey dey work for am for house. People dey wey dey work for am for house. That is the reason why, because maybe mama na dey work for am go inside. Maybe na e papa or e mama na dey work for am. Maybe you just see call them, somebody don see insult me. Abeg, bring Anilele paper for am. For your mind say, if they carry that Anilele paper come, e no get go wrong. I pro, when you know say that if I in trouble, go and give it to daddy. When you know say that if I in trouble, that kind swear, I no go forgive you, wo swear am. Because na you fair trouble, na you cause person. You can lie. He say since how many months? Na little time that you don do the vaga. For 8 months, when they say you dey do, you winning briagia. Ashawo, you no dey respect your husband. Your husband dey talk, you dey talk. Igbo people, make una go carry una brother, eh? See the way Benin dey mash him head down. E dey talk, e dey talk. Just imagine. Igbo, forget say na the girl that dey feed am. Man na man. Man na the head. You know say that man dey jobless. You know say that man dey jobless. Why you born for am? You know say the man dey jobless. Why you born for am? Now you dey control the man. Your husband dey tell you say, oh, you come take phone, come talk to Enogie. You carry phone, you dey insult Enogie. Who are you? To show say na the woman, na e get house. Igbo people, make una go carry una brother o. See wetin our useless, see wetin our useless Benin people dey do them. How you go do your man dey control you. Person say come apologize to Enogie. You say make e no apologize, say e go dey record am. Oh, so na you no get, so na Enogie now don get pepper body as e dey cause am. Na when Enogie come write your own now, you dey cry. You never serious. That Ayilala, you go go swear am. You go go swear am, make the ojuju kill you. If your mama wey dey go the Ayilala for you no tell you say, as far as say na you fair trouble, na you suppose, you no suppose to bring Ayilala. Na Enogie suppose to bring Ayilala paper for you. Enogie, na him suppose to bring Ayilala paper for you. No be you. You don do cause person finish. Na you still go run, go collect carry Ayilala paper, you wan give am. Ah, pro. Abeg, why you no come give me na? You go come give me na, I no fair your trouble. Na you fair me. I dey thank God say God don bless me. Then you come comment, dey insult me. You say make I no react. So na only una sabi react. Na only una sabi curse, abi? Na only una sabi curse. So we wey present, we no sabi curse, abi? Wa ma mi emi. Na small na your see. My sister, oh, we don dey work am. We don dey work my sister, oh, wey dey use fake account. We don dey work towards it now. Very soon, e go boom. That time, all these people wey dey use fake account, wey una carry another person picture, take do fake account, no be una cousin, no be una brother, una carry another person picture, una take do fake account. My sister own, I want, e go use am show example. E picture and e name, e don waka far. E don waka, and na me be the person wey carry the secret come out. And as Enogie don still use this one take show example. Fake account, make una continue until una don see wetin una dey find, una go rest. Until una don see wetin una dey find, una go rest. Una go rest. Carry Enogie, you go give her Ayilala paper. Who are you? Who are you? Na you insult somebody. Na you still dey carry Ayilala paper go dey give person. You are a bastard. Dey control your husband. Your husband dey talk. You dey talk. Who are you to talk? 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 Vera, hey oh, hey Vera. Man, I come see Vera wey dey advise person o. Hey, wahala be like bicycle. Eh? This life, e no balance o. See Vera wey dey advise somebody. Hey, he say, make we play the audio. Make we play the this thing. Eh? You wey born throw, when you born almost eight children, you throw them for Nigeria. Umeti gba oginya. E no get tell you say no fit take care of your children. E no get tell you say you no fit take care of your children. Una dey no get, una so say the one wey get is supposed to take care of her. Your children wey dey Nigeria, you don take care of them. If you people come out, come even talk, put self. You wey be Vera, you will still come out. Hey, I no like you. Shame no even dey catch you this enogie. Eh? See this enogie, see this Vera, oh. Vera. Hey, Vera. You just come out. You just begin dey advise enogie. Say you supposed to take care of your children. You wey born eight. Eight. First, just dey Nigeria, they just dey beg, dey thief for Nigeria. You come out. People wan advise enogie. You no need to come out. With the women bow for eight children, three fathers. Where Papa Libya? Where Papa Libya? Benjamin, go and do DNA for your first, for the first child. And then brother Papa Libya na get am. Then Vera dey come out dey advise people. The man wey born for wey dey Nigeria, that one say he no sure say the children na him own. Make bring money, make dem go do DNA. See people, you all get your body, you born eight children. First, you abandon her for Nigeria at first. Then they take care of the children. Who will Ladian? Who you advise? Wetin you wan advise people? Vera, wetin you wan advise Enogie? Enogie dey, e dey expect another children, another set of twins. Na e dey with the woman o. E dey take care of the children. E dey take care of Nora. Food wey Mama Nora dey cook, dey give the children. Vera, you fit cook any of them? You know, I no dey see you dey do live video. I never see say you prepare food give your children. The way Enogie wife dey do am, you say Enogie cannot take care of the children. Enogie is not doing this, e too born. Are you mad? See person wey dey talk to person o. When children dey Nigeria, they no fit eat. Your papa, your mama, your papa, your mama dey Nigeria, they no fit eat. You dey come out dey advise person. You wey born throway. You born throway finish. You see dey advise person. Make person say dem collect, but abeg, Mona Lisi, abeg, make I put am. Wahala. Wahala. Eh? Wahala be like bicycle. Hey. Okay, I come here to give you piece of advice. Here is Dutchland. You need to work. The one wey you born, the akparakpube wey you born, you never fit feed them. Work, you no work. School, you no get head. So, thank you for the take care of those ones because Jama is good to collect the pikin. They go collect am. No be say they want use am punish you. Based on you don't take good care of that child. Now you go make them collect am because you born first, you born twins. Before you go say you wan get belle, go follow that one because you be olosho ashewo, you no dey shame. But at the time, let me give you a good advice. Before you say you wan go follow that pikin, because proper good care, you no dey give. See bastard wey dey talk advice people. 2 to 3, 4 years, who dey pursue you? Even if you get belle today, you Thank you for the love o. You know what? Thank you. Take it or leave it. If you like, try it. If you get belle today, today, na guess, guess, now you go see born. Yes. Na you be God. Na you be God. At first, they say na Edamofi na him give you una mouth, eh? Unu no tire o. Eh, ya be tare. I no know play that music. Gena tata. Una first first talk, una say Mama Nora, na Pa Edamofi na him give her pikin. Like say e dey massage her, na Pa Edamofi na him give her pikin. He born the first one. He wan still born, he born twins again. No be Pa Edamofi give her pikin again. Now, now, just get another one now. Una no fit talk now, no be God. When Pa Edamofi dey talk say na him make her get belle, una be God, one, one, no, one, so no John Warrior. No, no be God wey bring pikin come life. If na Epa Edomofin na him give Mama Dora according to una when I dey talk am dey go. Why e no fit born twins as e dey know where position of pikin dey? At least e suppose to do make e give himself twins. E suppose to give himself twins. Now, now, God don still bless am. Now, no be Epa Edomofin still give am pikin now. Now, now, wa we pe now where, you know, Vera, which kind advice you want advice Enogie? Before you advise Enogie, go and clean your children. The one wey dey Nigeria o, he say na Enogie children dey hungry. Ma, Vera, when you don enter kitchen, you come dey cook, you come say, "I'm preparing my children's food." When? When you don do am? We me we advise am. Who we zuo we dey here kwa? You wey born eight children at your age. Now, age, when I calculate the years wey e dey now, e don get eight children. That eight children now, five dey Nigeria. They are hungry and dying, begging, stealing. Vera never get anything to do. You are coming now to advise somebody. Vera, may I tell you, Jamie no fit collect Enogie pikin. You know why? One, Enogie dey with her. Two, they no dey hungry. If Jama see say they take care of your children without no mistake, without no fight, how they want to collect your children? Na him do am. Na God bless am with pikin, with twins. So no be him fault. If you say you want to born Jonah, you need to born. What be your business? You are coming out to advise Enogie. Ye? Yes, now you go still born. You understand? E don dey your blood, and now you go still born. Nothing like boys. E go hard. Except to give yourself time, you work towards it. Yes. If you get belle and against the, go mark am. You say, "Vera talk this one." Shut up! Na so na sit up follow Ekia Queen. No, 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 that is Satan. Na so una talk follow Ekia Queen, talk follow Ekia Queen, talk follow Ekia Queen. Ekia Queen wan come born. Ona beer, ona mi omo, ona mi wu. Person wey born, wey dey labour room, wey dey born, wey dey push come out, wey born, wey we successfully. Ani ya tie ejo momo. Na that one that they call welcome. You na talk say na say e go die, na say the pikin go die. Ekia Queen born, e carry pikin come house, come celebrate. So Vera, shut up. For this Enogie belle wey you say you get so, eh? Vera, no chance for you. You no get wetin you wan advise. Before you go advise Enogie, go and take care of your children in Nigeria. They are dying and hungry, stealing. Go there and take care of your children. Shut up. Shut up, no dey advise people. Wetin you wan advise? Wetin you wan talk? See advice wey you wan give person. Are you mad? Please share this video. Yes, you go see, now you go see kwara for ground. That one na normal. So my people, they say for there, Mama Nora begin dey say, "Mona pray make e be boy o." Enogie say you no go fit deceive me again. May you be boy. That time na so you deceive me. Hey, wonder shall never end. Oh, I fit know. Based on Mama no never born boy. Mama no dey come. May e be prank. May you be prank. Me say I pray make e be prank, 'cause if no be prank, You pray. As you just dey shameless, so you get belle, you born Allah. Even though na one, God make you collect am. You hear me so? Forget all those nonsense. If you get See who dey talk. See who dey talk. When you say you newborn, when you dey draw your husband prick, you dey draw Benjamin prick, your baby father, you dey draw a prick, say they give am dudu. They never come seize your pikin o. E no get with your wife, now they quarrel now. Now you get three children, and you get three children for abroad there o. Government never come collect your own. When you dey draw Benjamin prick, you dey draw, dey vulgar am, dey give am dudu, you dey draw. That one dey tell say, and you dey, na my penis you dey draw, na my, this is my carrot that you dey draw. Where you dey? Government no wan come collect you. Anything wey you wish your fellow human being, na dem go wish you. Because when you newborn, Benjamin dey flex. He carry babe for another place because you no want am. You no want am. Man no fit beat me because of woman, another woman wey I know say I born for the man. That means the man no want me. He no get that value. I go leave am. You born. Our pikin wey say you born na Benjamin own. Then Benjamin beat you because of another lady because he make you sweet pass your own. Because the woman fair pass your own. You married now, go dey beat another woman, another side chick for my woman wey born for me. I no be man na. Benjamin, uwe wewe zuwa we fo. Vera osi come out, dey come out, dey talk. You are beating Vera because of another woman, because of another kpekus, because the kpekus no dey sweet. The kpekus no dey sweet. You beat her that day. The video still dey with me. I get her here o. I get her here. When you say dey draw, dey draw, Benjamin dey cry say, ah, na my kpegele na you dey draw so. You wey dey give dudu, you wey don die. Dem no come carry your children. Now, now, good news come now. Now dem wan take come collect Enogie your own. When you dey first dey draw prick, dem no collect your children. You are a bastard. Go and take care of your children. You wan come here, come dey talk. You wan come dey think. Wetin you wan talk? Go and take care of your children. Yagba go where? Go and look after your children for Nigeria. If you say one note for Nigeria, you go many, at least 20,000, 50,000 is at least every month. Yagba go where? Vera, you no dey shame. Papa, even the man wey you born for Nigeria say he no sure say the children na him own. Owu ye ma sure with the who are galele ya here. You say you go do vanga follow everywhere. So before you come born that five children, some go be him own, some no fit be him own. The one wey belle wey carry for Libya, come Italy, where? Where you carry am give Benjamin? Papa Benjamin, Papa Benjamin no support their marriage. Yeah, they say that if Papa Benjamin come out, talk am for Mama Gladys platform, say he never support this marriage. Na Vera dey push himself for inside this marriage. That is the reason why Benjamin dey cheat on her. He dey cheat on her. If another person wey could sweet pass him own, because if you don sweet pass him own, you no fit dey beat woman for another side chick. Yes. You are coming now to advise who? Advise Enogie. My dear, go and brush your teeth. Go and clean yourself before you go talk to Enogie. Thank you for the like. Thank you. Okay, thank you. Thank you, Rizzy. Thank you. Whenever you get belle now, get sense. Now you Get wan tell sense. am. Go now say German no good or Germany is good of collecting children. Thank you, thank you, Born pikin wey you go fit take good care of. Especially in Europe, no be no. He say Enogie, Enogie. Vera said make born pikin wey you go fit take care of. When I see woman being talking, woman being talking, Enogie. Message to you. Vera said that you should born the children that you can take care of. When Vera children dey Nigeria. So Vera, the one wey born for Nigeria, how you wan do that one? So you born, you yourself born children wey you no fit take care of. You born five children, you throw away for Nigeria. You give the food o. You no fit take care of them. You are coming to our vessel. Oh God, oh. Enogie, you don suffer. Wa mi ye no ra wa suffer, man. Una don suffer for this social media. They are giving you advice, Enogie. Mama Nora. Then they give you advice. Man, I see woman be wey dey give person advice. Man, I see condemn human being wey dey give person advice wey even better pass her. I go like dey funny. But allow me laugh. How they take dey no concern government. Thank you. But here they care about children health and everything. So if you know say you are not capable, nobody dey control. Capable. Even you go dey born one pikin, two pikin. As three now you don get, so take care of am. Never you plan say na so you go put. Vera, man, no vex say I dey laugh o, because the thing no funny una. Maybe una no dey reason wetin me dey reason o. Epa. Ma serious. Let me serious. Let me concentrate. Epa Enogie. Come and take advice for Vera o. Vera. Say you make born pikin wey you go fit take care of. Abeg, make una ask Vera. What of the five children wey get for Nigeria? Ah, Epa Enogie, you don suffer. Umie, awa kiko wewe. Oh, have mercy, have mercy, have mercy, awa magbe. Wahala. I throw that word when you dey talk to Ekia slave. You throw that word when you dey talk to Ekia slave, say if you get belle again, na social media you for born because una no get shame. Enogie. Mommy, you fit come back. Enogie and that Olosho Ashewo, they no get shame. Vera, you dey call Enogie wife ashawo. Wetin you dey born your eight children? Vera, wetin you dey born eight children? Five wey you don condemn for Nigeria. The three wey dey here, wetin you take do am? I hope you no do vaga o. Devil just carry am come use am punish you for your belle. Abi? Belle wey you get, devil, I no fit say God. Devil, you carry, you come use am punish, take design your belle, say make you use am frustrate them. You born children for suffer for Nigeria, you never fit go take care of am. You dey come out, you still come abroad, you know, you still get mad. Come abroad, come born three join am, make it how many? Eight. And Papa Benjamin say he no see support. You no see say you go waka far. You no know say your single mother, you are join the crew of single mother. Marriage wey family no support. Marriage wey husband papa no support. One husband papa don talk, husband mama don talk. E pikin no get voice o. Benjamin, if you dey deceive Vera because say e dey give you Facebook money, you say you no go leave her. Your papa don sign now. Your papa don sign now. Vera go turn to single mother. That one na sure when time reach. At first, say Papa Benjamin is not in support in that marriage. Egba. E no go work. You are coming out to advise somebody wey you better pass you 100%. You wey born throway. Thank you for the like. Thank you. Please, you people should share this video. You wey born throway for Nigeria. You are coming out to advise Mama Nora and his husband. Ha! These people don suffer, eh? If na me be you, and I God forbid, I can never be you. I no go talk. I go carry another topic. I go talk. I go carry another topic. I go talk. I no go talk for this matter because you wey born five children, you for Nigeria, then you still come Libya, you carry for belle for Nigeria, enter Europe. My dear, you can never advise Enogie. You are too small. You are too small to advise Enogie. Go and sit down. Eh? Pack one. Pack well. Pack well. You can never advise Enogie. You too small. When you never treat yourself, when you never take good care of yourself, when you never bath your children, make them eat good food, you are coming out to take advice Enogie. Say Enogie no dey cook good food for your children. See person wey dey talk, how much you don sell give your family for house or your children, make dem take chop that eating for hand to hand. You are coming out to advise person wey children dey abroad. Vera, you are a bastard. If you no see who advise you. They don't get shame. Let to be frank, as I say, when we are. Because one, Enogie is a lazy man. He don't want to work. He depends on those children money. Two, the woman. Promise TV talk am that day. Na him dey Germany. Say like 600 or 700. Na him dem dey pay Enogie children. Plus he own and everybody. He talk am. My dear, we wey go get children. My dear, money wey children take dey eat is too much. Go and give it to daddy to do it. Wetin 600? 600. Even space that wey I do for my children, inside last week, 250. The food don dey finish o. Their latte, no be all this latte, adult latte o, the baby latte. E don dey finish o. Everything don dey finish o, 250 don, abi 280 don, owo fian wune. Month never end o. Next week now, I don dey target to go buy another things again for children. My dear, 700 no reach. No think say na the money wey government dey give Enogie, na im take dey source. How much dem dey give? According to all my friends wey don go Germany, dem don come back. Dem say Germany no be where dem dey go. How much dem dey give? How much dem dey give Enogie? 700. What say yahoo? What say yahoo? 700 grand money here. 700 euro for family for a month. My dear, go and sit down and think. Go and sit down and think. According to Germany, and this there for Germany, everything don increase again. 700. What say yahoo? Well, 700. Wait, no, my dear, my, you tell you na the plain truth. Eh? No be that 700. Na be them no get to dey eat. According to the food wey Mama Nora dey cook, for the one wey me dey see, I even dey live video, dey do live video for here. I dey use another phone take dey watch my Enogie wife dey eat, e dey cook egusi. Omuzuame. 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 I dey do live video. I dey watch Mama Nora wey dey cook egusi for im platform. For here, I dey watch am. No, you wan tell me say na 700? This one wey Epa Enogie dey eat, e go dey drag chicken, e go dey drag turkey. Owi Enogie Nora, uvele oda gbero o, uvele na better soup na money killer. You wan talk say na 700 wey dem dey pay dem for how many months come? Na dem take dey eat. Vera, you no know wetin you wan talk, go and lie down. No be the food wey me dey see wey say you dey enter kitchen cook. You go say this one, I want to cook for Benjamin. Umiove, Umiove. Wey say you don come out as your husband like social media reach, e dey like all this thing. At least, Uvele, my husband see food wey I cook come chop. Do error. Wey say you don cook, you say I'm preparing my children food. Imagine we there. Ọwọ́ kẹ́lẹ́ di agale, ole, ogale, ole. No, they go dey pay the money for ground. They go dey pay the money for ground. Eh, eh. Iye ya le woto. Iye ya le, iye na le woto. Iye, if they go pay the money finish, they'll come use am. Cut down 700. Primus TV even talk am. I went on one saga, Primus TV. I say e went too far. If na 700, according to Primus, say na dem dey pay them. Enogie, you are trying. No be the food wey you dey cook every day. Ule, wagale, wale, wagale, wale, wagale, wale. Even Sarah, even the man talk am say e dey see am. When they do quarrel that day, wey be prank, Sarah use the man talk am. He say e dey read dey see am. He say e dey read dey see am. Say e dey read dey eat. E dey read dey cook. Ole, ole. Wetin take dey cook the money na 700 wey government dey pay them. Even the food wey Mama Nora dey cook, Vera, you fit both cook am? Wetin there? You no fit cook am. You no fit, because na you depend on government money. Because me, I no see 700 for a month, and dem dey chop, dey chop, dey chop. Epa Enogie, ọ̀rọ̀ nyán, ọ̀nyán, ọ̀rọ̀ nyán, ọ̀nyán, ọ̀rọ̀ tọ́kọ, ye, nara, uvele na gbebo, na money take dey cook am o, no be government money. If you say na 700 dem dey pay that family, Enogie is trying. Yes, he's trying. So you don't get any advice wey you wan give them. Vera, before you talk to somebody, go and look yourself. Go and baff. Look yourself for mirror. If na me be you, Vera, I no suppose to talk for this issue. You carry another topic, come talk. When no met Belga, me say, he said, "Mama, you should not take it." Vera, I dare you. The way Vera take the, Mama Nora take the cook, come dey cook and give Benjamin like that. Then make Benjamin, oh, Bobo, you on this, we learn that o. The way no get the do him wife, he no fit. Who doesn't want cook water, water? You fit broke up, ma. The way Mama Nora take the cook, even your sister even use the man talk am. He use the man talk am say, "Iya gele mi wo gele wa le na sa we say." Obe mi ekwe we ya we gele bere. I go find that video come out wey take talk am. Owe thank God say obe mi ekwe we oga le ole. The woman go dey vex say e too dey enter kitchen. Vera, me we wa like onu ya aladina. To the extent say me I dey live video, dey talk live video like this. I dey look Mama Nora dey cook egusi, ona to ona yi gobe ya vu e ye pa ye poti. O dey turn eh. Gari mi o go no ra arugwa, o ye poti poti. Vera, we atile a. We atile a. We me atile, we ata when she take good care of your children. When you never take care of your own children. We me gbe, we me ti lo gu we fo. We dey le, ne Benjamin we dey tawe. Obi aba, obi aba, it is speed the answer. Obi aba, we me, Ana te the speaker, sa o ye, la te ye na. Ana te the speaker, we me la na gbe wa, Ana dey speak na this thing na. Mo na talk am. No get agata wo wa se general we la na gbe wa. Benjamin, you fit tell Vera like that. Vera, we say Benjamin don tell you that word. We to tell ya no gbe ugwale. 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 Eye no na na gare supermarket. E ba obi e. Oh, do no. Oh, get mama we live video. Vera, we ti do a. Wa de pete pete wa, wa de 12 no wa di o wa. Wa de for no wa do di o wa. Pa de ye, pa de ye, pa de ye. I don see pa no even na you dey talk since. Eh? Emma, egwego. Who be na do with the go on, go on. When no me, when no me ije me. No man no get go outside go even work. He prefer me dey get belle dey born every day so that me no get dey there 24/7. Yes. Okay, hello, mommy. We get call. Hello, mommy. Morning, Vera. Good morning, mommy. Good morning. Good morning. How are you and the family? We are fine, and you, mommy? Vera, you know what they are trying to do? I saw it yesterday night. Yeah. They are using this one to cover that nonsense they did. They just want to make people believe the first one is a prank. Yeah. They are using this, they are making people believe that this is real. It's not real, it's a prank. So that you think the first one that she called the social for, Oh, that one na for sure. That one, the record there. No, that one, no one that they do will be prank. Social for the baby boy. Vera, This one I go play your own way to the dry. No, please, if you say na real, say no be prank. Call her, ogun odo gbuju e. Ekele ogun odo gbuju e. Since the one wey dem first do, no real. Eh? I agree say na real. Benjamin, please, Mama Nora no dry. He was using this one to cover the first one. Enogie, Mama Nora, ọma sewo ha kia. Ọwọ ha ma se da for ekia. When I wa see ekia, ona asa ni na te you dey na me my prick you dey draw. Na my dudu vaga that you dey draw. Ọma see ekia. Oviera ma see ekia. When I went, oh, that for na mo dudu here. Your husband no get driving license. She's, if they carry document wey no good, if they carry go water, time can be 6 o'clock. They fit throw am go house. E no get driving license. Ogwo, Omedudu, Eva, na you. Because of side chick, eh? Benjamin beat you because you are not worthy to be a woman. You are not worthy. You know what? At least I no get married one. Make it the best side chick, but one, not the one will have a best side chick. No, but I go when, wetin you wan talk? Wetin you wan talk for this side this matter? We hear ta. We hear ta. Uwe no we, we no go and take care of your children. And your children no dey thief, dey do pocket picker. Now make I no dey picture all these people wey dey die. Wey trailer go kill throw away. This thing go kill am throw away because na wetin dey Israel cause or gbiyan. I no, my husband say let their dead bury their death. Because I no dey pity them. Because you no know bad wey you do. I dey see when they say accident happen, this one there. Let their dead bury their dead. Woman no yari oboji. You no know where you go put hand. Efera na mama gbani ne. See all his children now for Nigeria. All of them, go see all of them. They are hungry. Vera never take care of them. You are talking to a no girl wey even get pikin for abroad, abroad in there o. Awe bo fe. Eye mamu dudu yo obo. Iye mamu dudu ye enogiobo. But amu dudu you obo ne. Amu yo waka. No be wetin don come, no be don come wey papa get, na children go get. No be dudu wetin parents get, no be children go get. Na dem give am, dem still give his children. Time can be 6 o'clock, dem fit throw una go house. Yes. Dem fit throw una go house. What are you talking? You are coming out to talk say make go take care of your children. Call go wa gbijue. That is called that dey cause confusion. I think that one too is a prank. I think that's what they are doing. 90%. That's my own. Yes. Okay. She's using this one to cover. So that maybe later, maybe in a week or two, if people discover it's a prank, she will say the first one too is a prank because nobody believed them that that one. Yes, nobody till tomorrow. They like make dem do 100 videos say that one a prank. Na lie. We believe that one. Even they say no be prank. Benjamin never beat you because of side chick. Enogie, this one na your own. You dey respect your wife. You Enogie never beat your wife because of side chick. But Vera, the agbuwene, you come see newborn. I go newborn give my husband, my special husband. Oh, but the baby boy, but side chick, ogongbe. Vera, agbuwene babe side chick. Before man come beat you because of his side chick, uwe side chick rie. Uwe side chick wa rie. Aga muga muga beje ya tie. Ovi aba, ovi aba, ovi aba, ovi aba, ovi aba. Enogie ma duoni. So the essay una akpole Enogie, una iwe egwe nogie. Sa wa wita. Una akpo. Ube pa, una ugo pa, una we pa, una we su, una we swa. Oyu be siakia, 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 siakia. Oni iga so. Oni iga so. To the essay that mama na so. Evie, evie, Vera na iga tie nogie. To the essay, oh mama is a so, so, so. Evie, Vera na atie nogie. Wo itie nogie ba ama. Enogie agwe no ijue nuwere irieri ama e. They no know. You are coming out to harvest Enogie when your life never balance, you never stand. You are coming out to harvest somebody wey life don balance, wey don stand. Ah, uwe zua, uwe cause, let me be, I no go come out for this case. So they just want to use this one to cover the first one. Because na shame. No, this caller, Lare, jobless human being. No wonder you turn to single mother so. No wonder you turn to single mother so. This caller, because if you single mother, you useless. The man wey born for don use you, don dump you. Now you are coming out to talk say your videos. What this caller? You know why your husband leave her? You know why baby father leave her? Because of this aproko. Because of this aproko. This, all this lie lie. Now make go see one now. He say your husband, or we go say inside your wife say make no dey enter social media again. E no dey hear. Na Enogie be one big last bus stop. Enogie atonwiye. Enogie, these callers, all these fake account. No, they cause for problem. No, they cause problem. No, never get anything for us. No, never get, no, never do anything. Una go dey like my sister now wey dey use fake account. You go say go and work, go and work, go and work. At the end of the day, na silly. Person wey dey abroad for 18 years, na silly. Dem take beat flat. The bad side, e never do am. Oh God. And na this kind people go talk say, go and work, go and work. Okay, like this one wey still bring Ayilala paper now. Why Avena? If na me be Enogie, I go answer that Ayilala. At first, na me dey right. At first, say na me right. I go answer am, I go swear that swear. I go swear if na me first fire you. Itie. If na me first fire you, Obetie. I no know why I free that guy. I no know why Enogie. They get stop bed, they you beg you, your right. You for use that to show example. You are show example. Your husband dey talk, you are talking, you can pay your school fees. Because they tell you, talk say, na abroad, na woman na get level pass for abroad. Then I wan come dey put am for men head. As in, Na men wey una fit put am for your head, una fit put am for your head. Obienu why to move because e dey jobless. Like that day na around 3:30 in the midnight, my sister call me. He say I no go sleep. My sister wey dey Israel kake 3:30, he call me. I no know say na that time I take dey wake up, take dey prepare my husband food. I say this girl call me 3:30, 10 o'clock we never end call when day break. Na how that one make me vex. That 3:30, I don prepare my husband. He even see when my husband dey wear clothes. Na video call. He dey wear clothes. When he wan even comot, na my husband still tell me say, "Come lock door." This girl with her husband sit there on top of bed. Now I say, "See my husband, I don carry bag am." Or you win am. 4, because 3:30, 4 o'clock, he don comot for house. Na Torino for the work. So before they come drive 1 hour, 30 minutes, they don reach this thing. I for a present cook. I for a present prepare thing. My husband for a present wear clothes. He dey see my husband. My husband comot. This girl with your husband sit there bed. God bless you, my be. As he comot finish, 7:30, I don ready my pikin. Me and this girl sit there online, we sit there video. He say I no go sleep o. This guy, you no know say me. I first say that 3:30, now I take dey wake up. I come prepare my children for school. I come carry am go school. I come comot go do spaza. This guy say, I know if he end the call, I go call am. If he end am, he go call me. Now I say she's job. Now I say my sister, don't worry, I dey jobless. I no get well. I first say my husband is working. No problem. Me dem, na me dey take care of the rest. Now I say, "Babe, your husband, never see say your husband don tell you say, 'Honey, I dey go work o.'" 3:30, this guy get husband o. I come go school, go carry my pikin. This guy sit there with me for live video. As I reach house, I come dey prepare food for my husband, say he go come back. This girl, me and him do body. He wey say mama no go sleep, he himself no go sleep. And me and him do each other. If he end up, me go call am. If me end up, he go call me. For him present, I dey do everything. Go carry my pikin for school. Ready my children, carry am go school. And for my pikin present, I bath am, brush his teeth. She sit down, video call with me. Yes, na my husband come block her. I never ready to block her. I say I wan do this girl. So that I come dey show all the space that where I don do. I say whether you go fit buy am. You know thing come tell me. He say my as I dey show everything for my house. May I show my kpekus. Now I say me I no dey live for room or parlor. I dey manage. Make my children sleep for parlor. Me go go sleep for inside house. I dey comfortable. Make you still show your own. If not because say na my sister, I for not even show am because I no be person wey dey do. I even open fridge. Goat meat wey I buy, I say, "Come, you fit buy am?" Goat meat wey okay. I come see open fridge, I come see, you see, I have fish, carton of fish. I no be person wey dey showcase. Now I ask am say, "You fit buy am?" Your husband, I don chop finish. You come me 3:30, you no get work. My husband for your present go work. My pikin for your present go school. You are still on video on top of bed. You are telling somebody to go and work. When you and your husband, you are too, you people are lazy. Managing one room. He even show me the room wey get with darkness. Room where my children dey sleep. One room wey we give our children. Make dem take sleep, na him dey live with the children. You are a bastard. Una come and una come dey talk to people wey their life don better. To the extent, silly, silly. Vera, wetin be una problem? Call us. No, no, no get anything. No, no, dey talk to people for social media. They are shame. They are using this one to cover the first one. So they will say, "I will fool you people the same way you think this." It's a lie. That one, as far we hear it from the social himself, is not full. And even DJ said it. You be mumu. You be mumu. When e be say na the time when Mama Nora take dey do live video, na social come come. Why me why? Vera, I don see am say the man wey you born for Nigeria, the akamu wey pour for your body, e don affect because see that man alone is mad person. See that man alone, frustration don kill am. I no fit say Benjamin, Benjamin, you see, but you see good small because e still dey abroad. You see that one wey born for Nigeria, the akamu wey don pour for your body, e don dey inside your blood, e don dey affect your brain. Na the time wey dem wan come take do prank, na that time Shosha come take come. Mumu people. Tomorrow now, my husband oyibo friend, my friend, come now. Come tell me, me and him wan do prank now. Come tell me, you come say na Shosha come. Na Shosha na I come. Mumu people. Why me why? Who are murder gboto? Na the time wey come take the, why Mama Nora no cut am? Wey you know say him husband get many enemy for outside. He no cut am because he know say it's na prank. What's a man afia? Kaka na afia. You want make that Shosha make it talk put for inside. Make una hear, make una believe. Before, una no believe before o. Dem say na prank. When that Shosha come come, na una cut it serious, say yes, na truth. When e come be say na the time wey come take do live video, na Shosha come take come. I was your man. Because Vera no get friend as oyibo. If he get, he go reason am say, okay, maybe na him friend na him come. Who were zo were doyo? One guy called him and said, "Enogie and the baby mama dey fight, you know. Enogie and the baby mama dey fight, you no hear?" The DJ said he no hear because Enogie no tell am, so he no want to put. That one na truth. He said they cannot change that one. Yes. So they are using, they want to use the same way we prank you people the first time. That one is not a prank. It's not a prank. Percent. That's what they are trying to do. That's what they are trying to do. Okay. Thank you. Thank you, mommy. Thank you, mommy. Yeah. My people, wonder shall never end. That one, they cannot change it. Exactly, caller. Yes, that one, my people, that one when it happened, the video and everything is still here. You guys will know that that one was not a prank. We see how the believe. Shosha come to that house, of which because they no get go at that woman, they always dey jealous. That is the reason why he no call, he no even call the call. He want make people believe and say that one was. My dear, may I tell you the plain truth? I no dey wear better cloth. That one no matter. Eh? Na wetin they do for house na matter. You see this, like, at first I no wear, make my children wear. I cannot please people. The way Vera dey do am now, because of the life I say no get better cloth, they come go dey beg me. I no dey, my dear, if I fit show you, if you dey break, I go do live video. My husband don dey sleep. May I show you cloth wey I get for cupboard? Cloth wey I get for cupboard, na the one I take dey go outside, na the one I take dey go occasion. All this cloth wey I dey wear, na the one I take dey carry my children for house. I no fit go wear cloth wey I take dey go occasion, come take come out for live video because say wetin? All this lifestyle, eh? Dem na fake life, these people wey dey dress. Dem go here dey sule ye gbe makeup, hair la, dem go come out for live video. Me, I no dey do that one. Tomorrow, opportunity, I thank you for this one. May I just use the opportunity to just show you little. If you want talk about native, one native. Now maybe if you want talk about club, I will show you tomorrow. I will show you. If you fit inbox me, may you call me for video because I no fit show am for live video. No, I no dey do all that showcasing this thing. Just call me for video. I go show you privately. May I see cupboard, my children cupboard. I no go put na only my own cupboard where I dey put clothes alone. I no fit say because say I wan come live video, cloth wey I dey wear go outside. I come, all this cloth wey I dey wear, na the one I take dey take out my children. Like this one, I don bath this morning, this evening now. As I bath this evening now, I don give my children food. Na this cloth I take give am food. Yeah, I no fit say because I wan come live for live video, cloth wey I take dey go somewhere, or wey I take dey go occasion, or wey I take dey go somewhere, I come wear am. No, my dear, no dey do that one. I'm sorry o. I can never please people to displease myself. Me wey get children wey I dey give food for hand, wey I dey give food, I come wear occasion like now, now if you come cry now, like my pikin come meet me now say kata, I come clean am. Then I wan give my pikin food now. I carry am put for this thing because of cloth wey I dey wear go this. I come use am carry my pikin. No, my dear, I'm not doing that. I no get cloth. I like her. I deserve her like that. I'm okay. I just dey okay. That one no mean say I no dey do. Na they say na eyes na dey for dey call result. Even just I still dey do for her, I still dey get, I still dey wear. Like on Wednesday, because every Wednesday, they take dey do market for our market here. Wednesday and Saturday. Wednesday when I come out, I see like, I see some clothes wey I like. I buy am. As I buy am reach house, I fold am put for inside my cupboard. Na for occasion, I no dey wear am for house. I no dey go anywhere now. You come dress. Wear my outside clothes. I come wear am, I come come out for live video. Ìyàwó kan ga. Oyi, ọwọ́ kan ga. Ìjà. Obi oge. Now they are not doing that. Not they live that kind of fake life. When they wan come out for live video, they come paint. This evening now, I don feed my children. I don bath them, do everything. Now me, I come see bath. I come go wear better clothes. Say I wan come out for live video. Come tell, no, my dear, I'm not doing that. If you see me for occasion, you go see cloth wey I go wear. Or if I wan go somewhere, you go see cloth wey I go wear. So I know say because I wan come dey show myself, my dear, because if you see, why I dey give my pikin food sef, the food even stain my cloth sef. I even clean am because na net. I clean am. So I no fit say because I wan come out for live video, make I go wear better cloth. Say because I wan live fake life, I wan play. Make dem come see, see cloth wey this girl wear, say as e mature. My dear, I no dey do other one. Na wetin dem take like Vera, wey Vera now come go dey buy buy. His children dey Nigeria, dey hungry. Dem dey hungry. So my dear, I'm not doing that, my dear, to please someone. Say because I wan do live video, make I come go pack shame, make I come go pack clothes put for body. I come come out. Who wan look me? Who wan look me? At first, my husband is okay. I don't care. I cannot please you people. So make I go wear cloth wey fine. So no, my dear. Na the cloth first, I no dey go anywhere. Na the cloth wey I take dey take care of my children, na I dey wear. If you see me for occasion, say I wear cloth wey no, make I screenshot am, make I post am. Na so dem take dey do am. I feel say I dey house, I no get where I dey go. I need to wear cloth wey I take dey rough house, wey I take dey take care of my children. So leave that matter, my dear. I no finish for my house arrest. I dey come out, I dey carry my pikin go school. I still dey house arrest. I go dey do spacer. My husband go comot 3:30. Who come dey go dey carry my pikin for school? Only when why me now? The sense wey una no get. Na una no know whether I dey house arrest. Na me is my mind talk am. Yes, and I still give myself. What do you want to use it for? It's for Daniel. You want to tie it? Yeah, tie it. Mumu people, na so una take dey talk. Na me say I die, na me still tell una say I don free. Na 10 years, I fear me 10 years. God come do am. They give me na 3 years because they see am say na I be innocent. That 3 years that they cut am. This one wey I still dey talk, they still free me. Na me still put this thing for appeal. Yeah, na me still put am for appeal. Say the girl lie against me. They lie against me. Na me still put am for me. Even my lawyer even talk say, "Mo rest since they don free me." I said no. They need to pay me. Government need to pay me. As far as say they don confirm am say na innocent, I be innocent. I pray make I rest o, wey I don go 3 years for it. Mama mia, wetin? I put am for appeal, I no mind the money wey lawyer wan take. Yeah, that 10 years, that 10 years go complete because they don pass judgment for my head. Now when I change lawyer, lawyer enter the matter, I see am. Before they come confirm am say the girl dey lie. 3 years, na November they free me here. Person wey dey house arrest dey carry pikin go school, go carry am come back. E go go do spacer, e go come back. When I dey think, yes, I was in house arrest before. Now I am free. I go dey buy things tomorrow now. Maybe I go redo live video if I wan go buy something tomorrow. I go do live video because I no dey like to dey do live video for road. I need to go concentrate, rush go, rush come back, because if I don carry my pikin go school, the other one dey sleep. Make I quick rush go buy something because my supermarket no need far. Make I quick go buy and come. Tomorrow I go do live video. One day I go do live video. Person wey dey house arrest dey come outside, no problem wey you go get. Yes, I was in house arrest. They cut 10 years for me. Later, when they find out say na truth, they cut this thing. Then I put am for appeal again. Government need to pay me. Yes. At least you are a legal government. I wa. Iwa je again 3 years. Where we bo. Ah, they say, "Man, I don forget me. They don free me." I come dey happy say they don free me o. My dear, that 3 years, say, "I'm going." Ebe government, I'm here. You know how much my husband spend for lawyer? So my dear, I no dey house arrest again. Tomorrow, if I wan comot for house, I go do live video. But I go just do am like 15 minutes. Just if I wan say, even when my sister come, I dey supermarket, dey buy something, if I see her. Maybe tomorrow, if I go for supermarket, I go just show una. No be say I wan show una wetin I wan buy o. Make una just see me say I no dey house arrest. Just to know say na truth I dey talk. Na me dey go dey this place, and my husband don comot go work. I no dey house arrest again. So Vera, back to you. Before you talk, dey mind your business. And he say, if you dey find lie pass, na Enoge. Share this video, guys. Na Enoge. So my people, he say, "See cloth wey I dey wear." Tomorrow, dear, please, can you just write me? Just write me my inbox. No, which one be bye bye? You too dey. Ouija. Na you tell me, na you write comment. Na all this kind thing I no dey like o. Just inbox me. Tomorrow, I'll call you for video because I no dey like to dey showcase. Make dem come say, "Hey, this guy don dey do pass himself." Because say dem don dey know for live. No, me, I no dey do that one. I make, I no dey drink for live video. I no dey drink water. Dem say, "Hey, they go, what we turn on?" I know una. I no dey drink. If I want to know, you see me say I get up, I go drink, I come sit down here. I no get cloth, I like am o, but call me for live video. For video, come I show you my cupboard. Even this girl wey me and you dey compound here, wey me and you get quarrel, they tell me say, "Ah, wey be say na say as you dey say, Uju mo, the day wey you dey wan come paint my house." So they come dey help me because na pay I wan pay them. They come help me based on say we be girlfriend. They come see they help me dey fold my cloth, all this kind of thing as a friend. Ah, they say, I say, "Woman, but you get cloth, you no dey wear." I was so glad. I said, "Thank God." Mat wey turn go, e don turn come. He dey do money ya joe. He dey yala the live video ya. If he sweat, as me dey sweat now for my armpit now, as I dey sweat now, then I come do live video finish. Just go show my sleep for live. I come still go pull her again, go fold am keep. I no go anywhere. Is it not madness? Is it not madness? It's madness. So please, I cannot please you people. Say because I wear, I no dey please o. Even me, I get cloth. Na the one I take dey run. That money, you go buy bag of cement. You know how much for bag of cement now? 4,200 na they take sell am for us last. 4,200. I am animal last. 4,200 because I come wear am. If the cloth don die tomorrow now, I still go run. I buy cloth on Wednesday. I fold am keep, not be for house, for somewhere, for occasion. So me, I no dey please for commenters or callers. I no dey please anybody. Wetin come for my mind now, I take dey do something. Are you now? You no get anything. I no know where una wey be commenter. Na only two commenters now we don catch. Fake commenters now we don catch. Only for under 1 week, abi under 2 weeks now. The two one na my sister for inside. Omedede Uyeye. Me, I no fit call that one house now. And my junior brother dey live for their house. My junior brother dey give am check now. We no be mates. Na right there I take enter this abroad. The agility dey my body. You dey craze, you breathe out for 18 years for abroad. Na person that una no get anything. Wa lo fake account, wa lo. Abeg, my sister, use am. Abeg, you fit show me your own wey you don get? We are still a girl when me. Person that una never get anything for Nigeria at all, at all. One, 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 nyama, nyama. My sister wey still dey come, go and work. E build one flat, e leave another flat. At the end of the day, na silly e come take end up. Person wey come for am. Even people wey dey Nigeria wey dey build am, dem no dey use silly. Na POP wey come up pass. POP. I take PVC. You know how much dem come give us wey dem want to do our own? Abeg, man, I no dey level, no dey push me for all this thing. Abeg, we no, if anything, abeg, my sister, I no get anything. But if you get cloth, come give me. Na Asia I dey stay. I no dey hide my identity. Imagine a city, man. I no do bad for my city. Yes, people for my city, they know me. They know me say, if e enter my head, e no dey count. If I never disgust that person, I no dey leave am. Na wetin they know me people for my city. If you fail me, I go find you. Abeg, my sister, I no get. I no fit fear yagbe. E make you fear yagbe nu, eh? If you get, abeg, come give me. Abeg, ime, come give me. La. E just be prank because shame at this day, German go collect una pikin. Make e just be prank because either good or bad, born the pikin wey you go fit take care of. This one no be Africa. Work, you never work. Three pikin now you get. You know. My dear, na good, na cloth you come wear for abroad. You know say she be useless human being. Na cloth you come wear for abroad. So that if you wear the cloth finish, boy go see you, go say, "See fine girl. Excuse me, babe. Hello." Make sure your mama and your papa, they dey rent. Come up for here for me. I no get, come give me. If you want give me, you give me cloth wey go cover my chest o, because me, I don marry. I no dey fear. Brother, see my breast. Brother, see my nyash. I no dey do other one, my dear. If you want to give me cloth, give me better cloth. You want go enter me. I no get better cloth. Abeg, I like am. No be cloth wey person go wear finish. Person come wear swimming cloth now. Dem go dey screenshot the lap. Dem go dey screenshot the this thing. Wey person go wear wetin go tie finish. Who you wan attract? Your husband no dey inside house. Abeg, you get that? Person like you now go buy shirt. Yes, that is the truth, oh, my sister. Dem go buy cloth. My sister, see my breast. My sister, me, I no dey do other one, my dear. I no dey do other one. Then you want to pour phone for your water. If you pour phone, if you pour water for your phone, you will not see phone again. Oya, go inside, go and lie down. You wey dey talk, me, I no dey wear good cloth. I no dey wear good cloth. See am. You know how much my husband take buy this one for my pikin? For almost 400 euro, e no reach, but almost. See am, person wey no get cloth wey e wan wear, na you go eat belle full, go buy phone. Take it, Divine. Oya, go inside, carry your phone, go inside. You wey dey talk, you go fit buy phone. You no fit buy phone of 200 euro for yourself. Talk less of your pikin. Talk less of your pikin. You are coming out to talk. No, no get anything. No, no dey talk. Well, listen, where I think a 400 euro, you the phone. We are the, you dey no where you buy phone 400, give your own pikin. You fit try am. Na person wey eat belle full, wey never eat belle full, na you go carry phone buy. You no see 140 euro, you no see 150 o. Abeg, get out now. No, you no, no fake account. Why no, no get you as you dey talk so, eh? Na say you go buy cloth, make e attract woman. Na you get. Make e attract man. Na you get. Usaira wewe. Notice, see my brother, sister wey dey fake account, no know say I cash am. At the end of the day, na silly na you use. No, no get anything wey I go on. Wetin you get na to attract man. Finish. Me, I no dey, me, I no use, ask my husband where for see me, na farm work, na where for dey work. I no wear tebele cloth. My cousin, no. Even right for time, you know me say I dey dress this same. No be say I come wear cloth, I come dey show my nyash, I come dey show my pant, I come, no, that one, no be that one that dey take dey love man, woman. Yes, let me use the opportunity to advise you people wey una dey talk nonsense. If man wan love you, no be by your sexy. If the man see you say you wear sexy clothes, he go look you as well, well, he go use you go dump you. You go say, "See, who wan marry woman? Who wan marry woman wey dey naked, half naked? Who dey marry other kind person? Who dey marry am?" You are coming here, come dey talk rubbish. No talk rubbish for here, eh? My husband met me. I dey use myself take dey proud. He meet, so tell me and my husband, your guest, I say, "Come." You no meet me sef for, you no meet me for club, oh. You no meet me for junction, see where dem for dey do wuna gbiagia. Where you for meet me na where I for dey find my daily bread. Na you for meet me. So for that reason, I give myself kudo for that one. Na that one my husband take dey respect me. Ọmọ mi ame wo there, ina Jamie, I come wear short thing. He come call me. No, he no see me for anywhere. Ima we we ni gbiagia there, we boy, me na where. As na as I dey say. You come down for us, you say they look for us, as I say. Ima where there. Yes, na something carry me come. Yes, na this one. Yes, na gallant put there. Awe we ni gbiagia, how much? Here, what? 20 euro, 5 euro, 50. I don't know how they do am, but according to them, na 15 euro, 20 euro. Now they say they do am. Ima where there? No, come my city, ask. Na make I dey give my address to una. Na Asti. If you reach Torino, enter train, enter Asti. Ask of me. Ima, I don't know am. But the other way round, yes, I got lamp put for inside. I dey collect my money. Ego, iwa ye. You are coming here to tell me for how many years wey I take dey do other, do the business, do everything. I no come use am take do better thing. I no come use am buy better cloth before I say I wan settle down. Una no get sense. You no get sense. Mumu, dey don that now. You don dey go roadblock. Your mate dey husband house. Now make our boys dey run for una, they no wan marry una. We dey like this one wey go bring Ajala paper or one show or what do dey husband dey do uni gbiagia. Go kill him head there. Iwini gbiagia no ha gbe. Oni eze gbe wey ha go come block. And una dey try sha for inside cold. What wa mudia wa diji. Una no dey retire. This one na prank, make it be prank. I will agree, make it be prank. But that first one, as my caller talk, that first one was not a prank. We still have the record there. We will see the plan till tomorrow. That one, you people cannot change. The first one that still happened, when they say na prank, it was not a prank for me. For my heart, that one must still be prank. When the woman come outside, they cry like baby. That one not be prank. This second one not be prank as well. We have the belief say yes, not be prank. You understand, my people? So, my beautiful people, Mama no no. I no know somebody now, they talk wrong. Go school. In fact, your pikin now never start school. You know the reason now, yeah, thing. Ashawo with Vera, your children wey dey Nigeria, dem dey go school. Vera, your children wey dey Nigeria, dem dey go school. If you fit give me reason.